Tubasha dufate aka kanya kugira tubatekerere impanuro nk'uko twama tubikora. Ubwa mbere, muramena naryo mwumviriza impanuro zabakurira, muzizirikane, muzishire ku mutima kandi muzisunge, ko nta mukuru abona mukuru we na kare. Inka iragaye umwungere, igahanwa n'umunyika. Ubwa kabiri, ubuhizi, ubutwari n'ubutore nizo nkingi z'ubuntu ku Barundi, ni n'akaranga k'Abarundi dukesha ba sokuru na basokuruza. Ibyo twarabigishije muri za nyigisho. Musabwe kwamwa muvyitwararika, mutibagiye kugira umwete, ubwira n'ubukerebutsi. Ntimuryame umukondorazosi ngo mwikangure mwicuza, kuko basokuru yamaze ngo uwuhenzwe n'agahengwe acana inkinzo. Ubwa gatatu, imbere yo gufata ingingo iyo ari yo yose, murabaza umutima, mugisha inama Imana, muhanuze aho mufise amadidane canke mwijijanije imitima. Ubwa kane, tugiye kwinjira mu bihe vy'amatora. Muririnda ababahuvya bakabakwegera mu vya politike kandi akazi kagabuwe, canke guhemukira igihugu. Muramwibuka indahiro mwarahiye na kare ngo samuragwa w'isema agaba icumu yarazwe. Ubwa gatanu, tubahamagariye kurangwa n'ubumwe, urukundo no gushigikirana. Muje hamwe mu mashirahamwe yo kwiteza imbere, na kare ngo ukuboko kumwe kuriyaga ntikwimara ubugi, kandi imitwe ikora ikoranye. Ubwa gatandatu, murazi ko igihugu cacu caciye mu bisebuzi byinshi. Akenshi abategura imigambi mibi yo guhungabanya igihugu bishimikiza urwaruka na bamwe bamwe mu nzego zijejwe umutekano no kwibona abansi. Murama mwibuka ko inyosha mbi ingana umurozi. Mwarabibonye, ntibikabe bize bisubire. Murame muharanira iminsi yose gusoma kukanywa abahizi, ntimuze mutege imvuzo impuzu, mwanke gucibwa mu ntore. Aho hambere uwatanye urugamba bagenzi we bamwikinera, ntiyasoma ku nzoga y'intore n'abagabo, uretse ko yicara mu ivu wenyene. Intore zo zaba zibyagiye ku ndava, yatega imvuzo n'igitere izo yambaye, bakamuha ibinono n'amahaha bigenerwa intozo, kandi ibyo byose yabironka intore n'abagabo bahejeje guterekerwa. Ubwindwi, muririnda kuba nka bamwe bavuga ngo ibizira bizitura umwidegemvyo. Muragendera nyabuna imico n'akaranga vyamye biranga ba sokuruza bacu, biranga n'Abarundi no munsi. Mube akarorero keza aho mushitse hose, mu mvugo, mu nyifato, mu ngiro, mu bikorwa no mu mibano. Ubw'umunani, nta muheto canke inkwinzo bisumba Imana mushobora byose. Murame muyitura muri byose na hose, kurya itatetereje basokuruza bacu, na mwebwe ntizobatetereza. Byongeye, muze mwame ibihe byose na hose musenga mukora kandi mukora musenga.